Ti Masakbayan. Ti napalabas, naammoan da Eliezer a balud da Pangulo Tarok ti amana. Inkendengda ngarud ti panangilibasda iti amana. Iti sabali a bangir, nagplano met da Pangulo Tarok a rautenda ti tribu Maligkong. Iti maysa a rabii, adda mangiluklukat iti nakaipupokan ni Pangulo Gundo. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauloan, Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Asino ngata ti mangiluklukat iti ridaw toy nakaipupokak? Ania ngata ti aramidenda kaniak? Asinoka? Apay a simrekka ditoy nakaipupokak? Ikkatek ti tali a naipungok kadagiti imam. Oh, adda ita. Naikkatkon. Ibatik toy igam nga aramatem. Aglibaskan. Agyamanak. Ngem, asinoka? Apay a nakaabungotka? Agannadak laeng. Siputak ti aglawlaw. Saanak pay laeng nga agawid idiay tribu. Oh, ammokon no sadino ti papanak. Oh, adda kabalio. Oh, sakayak dayta. Tapno daras a makalibasak. Daydiayen ni Pangulo Gundo. Makaruaran ditoy tribu. Oh, nagsakay iti imbatik a kabalio. Oh, agsubliak metten idiay balay tapno saan a makadlaw ni Nanang. Apay kadi nga itaka laeng, anakko? Rabiin, naimbag laengen, ta saan a nakadlaw ti amam iti kaawanmo. Pasensiakan, Nanang. Nagpasiarkami ngamin kadagiti gagayyemko. Ket diak metten napupuotan ti oras. Ala ngaruden, sumrekkan dita uneg ket mangrabiitan. Nalpasen a nangrabii da tatangmo ken dagiti kakaduana. Sige, Nanang. Agpellesak la biit. Kalpasanna, isaganakon ti pangrabiita. Mayra, sadino ti naggapuam? Nagpasiarkami laeng kadagiti gagayyemko, Tatang. Siguradoka? Wen, Tatang. Ngem, apay kadi? Adda kadi parikut no agpasiarkami? Saanka a basta rumrummuar ditoy tribu, gapu ta amangan no masalawdaka dagiti kabusor. Nalawag kadi? Wen, Tatang. Saanen a maulit ti kasdiay nga inaramidko. Pangulo Tarok, adda napateg nga ibagak kadakayo. Oh, ania ti ibagam, Dalmas? Apay a madandanaganka? Pagsaganaem ketdi dagiti kakaduam, gapu ta rumaottayo itan iti tribu Maligkong. Pangulo, nakalibas ni Pangulo Gundo iti nakaipupokanna. Ania? Kasano a napasamak dayta? Idinto ta adu ti nangbantay kenkuana. Diak ammo, Pangulo, ngem natay ti dadduma. Ti met dadduma, napalekda ket napukaw ti puotda. Ania? Kasano a napasamak ti kastoy? Oh, salbag ketdi. Ala! Uray ania pay ti mapaspasamak, nakalibas man wenno saan daydiay a panguloda, rautentayo latta ti tribuda! Agsaganakayo! Matungpal, Pangulo! Ania ti kunam, Tarok? Nakalibas ti baludtayo? Wen, Sandra. Diak ammo no kasano a nakalibas. Saan ngata a tinulongan ti kunam a nakalabanyo a nakakabalio? Ania? Ha? Saan laengen nga agparparang kaniak no asinoman daydiay. Ania? Ngem baybay-ak pay laeng. Sakupenmi ti tribu ni Pangulo Gundo. Sakbay nga agbaw-ingak iti daydiay a mannakibiang. Ala, sika ti makaammo, Tarok. Ngem agan-annadka koma a kanayon. Laglagipem a nasiglat dagiti kalabanyo. Ha, nasiglatda no nasiglatda. Ngem utek ti kasapulan. Masapul a masakuptayo ti tribuda. Tapno ad-adda a lumawa ti masakupantayo. Ngem Tarok, saanka kadi a mabambannog iti kasta nga ar-aramidem? Kanayon a mangparnuaykayo iti riribuk. Saan ngata a nasaysayaat no makikapiatayo laengen kadakuada? Ania ti kunam, Sandra? Apay, kayatnak kadi metten a kalabanan? Saan nga iti kasta. Dika la agkamkammali a mangkontra kadagiti pagayatak, Sandra. Ta uray asawaka, saanak a bumdeng a mangdusa kenka. Talaga nga agsansanay manen dagiti kakaduatayo, Eliezer. Talaga nga isagsaganaanda ti mabalin a mapasamak. Rumbeng la a kasta, Dalia. Siak ti nangbilin kadakuada tapno saanda a maabak no bilang ken laat a rumaut dagiti kabusor. Nasayaat no kasta, Eliezer. Talaga a kabaelamon nga idauloan dagiti kakaduatayo. Bagaymo ti agbalin a pangulo. Ania? Saan met, Dalia. Ar-aramidek laeng ti kas iti ar-aramiden ni Tatang. Ala, wenen. Ala, umayka. Data met ti agduelo. Agsanayta met a kas kadagiti kakaduata a mannakigubat ditoy tribu. Sige, mayatak iti dayta a singasingmo, Dalia. Talaga kadi a dakeskan, Mang Dalmas? Tungtungpalem kadi lattan dagiti dakes nga ipapaaramid kenka ni Tatang? Ammok lattan no ania ti kayatmo nga ibaga, sika a Mayra. Ngem awan met laeng pagbanagan daytoy a pannakisaritam kaniak. Isu a panawannakon ditoy. Pangaasim koma, Mang Dalmas. Agamiriska koman. Apay, kayatmo kadi a kastoy met a biag ti madakkelan dagiti annakyo iti asawam? Apay, saan kadi a napateg kenka ti masakbayanda? Awan serbi dagita nga ibagbagam. Saanko a mabalin a kontraen ti pagayatan ni Pangulo Tarok nga amam. Gapu ta narungsot, awan pakawanenna no isu ti makaunget. Saan pay a naladaw ti amin, Mang Dalmas. Panawanyon ti amak. Imposible a dayta nga ibagbagam. Kaslami met laengen insagmak ti bagbagimi a no aramidenmi dayta. Ala ketdin, panawannakamin ditoy. Isturboka iti panagsanaymi. Sige. Awan mabalinko no dimo kayat ti dumngeg. Sapay koma ngarud, ta diyonto pagbabawian daytoy nga ar-aramidenyo. Agyamanak. Pinasangbaynak latta ni Ama Lucio nga uray imbagak ti napasamak kaniak. Agpakniak pay laeng ditoy. Nasaysayaat no saanak pay laeng nga agsubli idiay tribu. Talaga a dakes daydiay a Tarok. Ngem diak ipalubos a masakopna ti tribumi. Sigurado a nakakaasi laeng dagiti aginteg no kasta. Agsaganaak. Innak agpaliiw idiay tribu Kamansi inton rabii. Aramatek met laeng ti kabalio nga imbati ti babai a nangtulong kaniak tapno makalibasak. Tatang, mabalin kadi a denggenyo ti ibagak? Ania manen dayta, Mayra? Ala, ibagamon, gapu ta napateg ti papananmi inton madamdama kadagiti kakaduak. Patuloyenyo kadi latta ti rumaut? Wen, awan ti asinoman a makalapped iti kayatko a mapasamak. Apay, Tatang, saankayo kadi a maasian kadagiti mairamraman nga inosente gapu iti kastoy nga ar-aramidenyo? Awan bibiangko kadagita nga ibagbagam. Ken mabalin kadi, dikan makibiang gapu ta awanto met laeng ti maaramidam. Pangaasiyo koma, Tatang. Isardengyon ti mangriribuk. Awan met madi nga ar-aramiden ti sabali a tribu kadakayo. Sumardengkan, Mayra! Daytoy ti tandaanam. Anakka laeng. Isu nga awan karbengam a mangkontra kadagiti pagayatak. Naawatam? Saanakto nga umayon kadagiti dakes nga aramidyo. Ket mangnamnamaak nga agbalbaliwkayo met laeng. Ket ilintegyo dagiti kammaliyo. Sumardengkan kunak! Ala, panawannakon ditoy, sakbay a malipatak nga anakka. Sige. No diyo kayat ti dumngeg, awanen maaramidak. Sapay la koma ta saankayo nga agbabawi iti udina gapu iti kinadakesyo. Aramidek ti aniaman a kayatko. Awan mabaliwan iti planomi kadagiti kakaduak. Rautenmi ti tribu Malikkong ket sakupenmi daydiay a lugar. Mayra, apay kadi a kontraka la unay iti kayat ti amam a mapasamak? Baybay-am lattan, gapu ta amangan no madaksanka laeng. Ngem, Nanang, diak kayat ti kasdiay nga ar-aramidenda. Apay, kayatyo kadi ti kanayon a riribuk? Saanyo kadi a kayat ti natalna a panagbiag? Kinapudnona, naumaakon iti kastoy a biag. Saanak a nawaya a mapan iti sadinoman a kayatko. Gapu ta amangan no makasalawak iti kabusor ket dangrandak. Mayra, anakko. Kinapudnona, mabutengak laeng iti mabalin nga aramiden ti amam no kontraek ti pagayatanna. No kasta ngarud, tulongandak, Nanang. Lapdantayo ti panangraut da Tatang iti tribu da Pangulo Gondo. Saanta a kabaelan nga aramiden dayta. Isu nga agtalinaedta lattan ditoy balaytayo. Padaananta laengen dagiti sumaruno a mapasamak. Nana Mundina, rabiin, ngem addakayo pay laeng ditoy sao ti kalapawyo. Apay, saankayo pay la a makaturog? Ay, wen. Agpampanunotak ngamin. Nakabutbuteng dagiti mapaspasamak ditoy lugartayo. Madanaganak unay para ken ni Gondo. Nana, dikay koma unay agpampanunot, ta aramiden ni Eliezer ti pagsayaatan ti tribu. Inkay ket aginanan, gapu ta ammok a nabannogkayo a nagmalmalem idiay uma. Oh, wen, Dalia. Ala, sumrekkayon dita balayyo, ket aginanakayon. Iserrayo a naimbag ti ridaw. Agawidto met laeng ni Eliezer inton madamdama. Itan ti panagsublik idiay tribu. Ngem sakbayna, planuek ti nasayaat nga aramidek. Ammok a planon da Tarok ti rumaut. Isu a masapul nga agsubliakon idiay. Ispalek ti tribumi. Nakaturogan ni Nanang. Inturogna lattan ditoy salas. Nalabit a pinadpadaanannak a nagawid. Isu a naiturogna. Rumidepak la biit. Kalpasanna, agsubliak met laeng iti ayan dagiti agbambantay ditoy tribu. Mariknak met ngaminen ti panagtuglepko. Eliezer! Eliezer! Nakariingka kadi pay? Ni Dalia. Eliezer! Apay, Dalia? Apay a sinurotnak a dagus ditoy balaymi? Ken kasla madandanaganka? Eliezer! Rinautdatayo da Pangulo Tarok! Ket aduda! Adda pay paltog nga igamda! Dagiti awanan bain. Umayka. Labanantayo dagidiay a tattao. Protektarantayo ti tributayo. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.